Question number 11. In question 11, they say three consecutive integers. Okay, so consecutive means one after the other. So let the integers be x, x plus 1, and x plus 2. You can take any alphabet you want. Okay, such that 5 times the third integer equals to twice the first integer plus 7 more than the second integer. So पहले एक एक टर्म हम पढ़ेंगे 5 times the third integer. 1 minute, students. Okay, everyone can see the screen. Everyone Yes, can see sir. the screen, students. Okay. Yes, sir. 5 times the third integer. So this is the first one, this is second, and this is third one. So 5 into x plus 2 is equal to 5x plus 10. Now is equal to twice the first integer, 2 into x, plus 7 more than the second integer. So second integer क्या है? X plus 1 and 7 more. तो मतलब कितना हो गया? X plus 8. So what they have said? Sir, Yes. sir, actually, can you repeat it? Because I couldn't join certain reasons. There are three consecutive Extremely sorry. integers, x, x plus 1, x plus 2. So the first statement they have given is 5 times the third integer. So third integer is x plus 2. So 5 times of it matlab 5 into x plus 2, which is equal to 5x plus 10. This is equal to twice the first integer. What is first integer? X. Please be on mute. So 2 into x plus 7 more than the second integer. तो 7 more than second integer मतलब क्या? इसमें 7 ऐड करेंगे तो x plus 8 हो जाएगा. ओके, तो ये दोनों इक्वल है. दिस इज इक्वल टू 5x plus 10. Is this clear? So what we get? 3x plus 8 is equal to 5x plus 10. So now we'll take this 10 over here. So we get 8 Sir. minus 10 is equal to 5x minus 3x. What is your doubt, Divyan? Sir, it should be 7, right? X plus 7. कैसे x plus 7? Oh, no, sorry. Twice the first integer plus 7 more than the second integer. So 7 more than the second integer क्या है? X plus 1 तो plus 7 करेंगे तो 8 आएगा. So what we get? 2x is equal to minus 2. So x is equal to minus 1. So this is minus 1, this is 0, and this is 1. So what is the total of these three integers? 0. Understood? Understood, students? Yes, sir. Sir, I did the same by taking S, X, Y, and Z. Very good. If your doubts are cleared, lower your hand. Sir, I didn't get the last one, like the last part. You understood how we got x is equal to minus 1? Yes, sir. Not What? quite. Not quite. See, students, please talk in simple words. What part you didn't understand? Tell me that part, okay? I didn't get like after that 2x plus x plus 8. After that, I didn't get. Read the question loudly. Okay. Read the question loudly, please. 5 times the third integer equals twice the first integer plus 7 more the second integer. The sum of the three integers is... Okay. So 5 times the third integer matlab x plus 2 into 5, which is 5x plus 10. This is equal to what? Twice the first integer plus
7 more than the second integer. So second integer is x plus 1, उसमें 7 ऐड करेंगे तो x plus 8 हो जाएगा, and first integer into 2. So 2x plus x plus 8 is equal to 5x plus 10. This is given in the question. So when we equate Yes. these two equations, we get that x is equal to -1, for which I have written the steps. You can go through the steps once. ठीक है? Okay. तो 3x हो गया यहाँ पर 5x plus 10. So plus 10 will come over here. We get -10. So x 8 minus 10 plus 3 goes on the other side as -3. So 5x minus 3x. So we get 2x is equal to -2. So x is equal to -1. X is -1. So x plus 1 कितना होगा? 0. And x plus 2 कितना होगा? 1. So we got the three integers. Now they have asked us, what is the sum of these three integers? Is it clear? Yes. Okay. Okay, I got it, sir. Lower your hands, students. 6 machines each working at the same constant rate. That means if one machine is producing 1 toy in 1 minute, all the 6 will produce at the same rate. Together they can complete a certain job in 12 days. So 6 into x machines hai, so 12 days total lag rahe hai. Okay. How many additional machines each working at the same constant rate will be needed to complete the job in 8 days? So first thing, agar 6 machines hai, so it is taking 12 days, correct? So if it is one machine, it will take how many days? 72. Yes. Now we have to complete the work in 8 days. So how many machines will be required? To complete this, one person can do it in 72 days. We need to complete in 8 days. So how many machines will be required? 9. 9. So we have already how many machines? We have 6 Sir, machines. 7 divided by 8, 9. So how many more machines are required? 3. Understood? 3. Easy, students? Yes, sir. देखो 6 machines एक काम 12 days में complete कर रहा है, okay? So how many machines will be required to, if one machine is doing the whole work, how many days will be required? Multiply by 6, correct? Yes or no? So for one machine we require 72 days. We need to complete the same work in 8 days. So how many machines will be required? 72 divided by 8. Is it clear? So we require total 9 machines to complete this work in 8 days. Out of which we already have 6 machines with us. So 3 more machines are required. Question 13 will be homework, okay? Question number 14. There are 5 different Sir. people. What? In question number 13, the real answer is minus 20, but back it's showing minus 22. स्टूडेंट्स मैंने होमवर्क दिया है ना, तो आप अभी क्यों बता रहे हो ये? बाकी लोगों ने अगर नहीं सॉल्व किया है तो आप आंसर मत बताओ. मैं कितने बार बताऊं ये बात? Sir, I just wanted to clear which is तो आप true. मुझे मैसेज करो ना, व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है हमने, आप ग्रुप पे मैसेज कर सकते हो, या एंड ऑफ द क्लास में आप जब अकेले हो या कोई और 2-3 बच्चे ये तभी ये डाउट पूछो कि पीछे आंसर गलत है. ठीक है, हम वो सॉल्व करेंगे, प्रिंटिंग मिस्टेक होगा या कुछ एरर होगा, बट आंसर डिस्क्लोज नहीं करना है कोई भी क्वेश्चन का. ओके, इफ यू हैव सॉल्व्ड इट वेरी गुड, Sorry, sir. no problem. Question number 14 में we have 5 different people, okay, whose speed is given and distance travel they have given. So we'll write for everyone. A is traveling how many kilometers? 1 kilometer in 20 minutes. Correct? So in 1 hour it will cover how many kilometers? 3 kilometers per hour. Correct? For B, it is traveling 1 kilometer in 50 minutes. Okay. Then C is traveling 3 kilometers in 30 minutes. We'll convert everyone to minutes otherwise, okay? तो ये रहने दो.
तो ये 1 किलोमीटर कितने देर में ट्रैवल करेगा? 10 मिनट्स. यस और नो स्टूडेंट्स? D is traveling 5 kilometers in 50 minutes. D is equal to 5 kilometers in 50 minutes. It is same as C, which is equal to 1 kilometer in 10 minutes. Understood? And last one, E is traveling 5 kilometers in 20 minutes. Correct? तो कितना हो जाएगा? 2.5 kilometer in 10 minutes. Correct? Now what they have asked us, what is the fastest Sir, speed? can we write here 1 kilometer in 4 minutes? Where? 5 kilometer See, in 20 what I did, minutes. listen. ये मैंने सबको 10 मिनट्स में क्यों किया? क्योंकि सबको हम 10 मिनट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं ना. ये 1 किलोमीटर इन 15 मिनट्स है, तो 10 में लाने के लिए डिवाइड बाय 5 करेंगे, तो इसका क्या हो जाएगा? 200 meters in 10 minutes. And this will be 500 meters in 10 minutes. Why I did 10 minutes? So that सबका अगर कंपैरिजन हम 10 मिनट्स में करेंगे तो इजी हो जाएगा टू कैलकुलेट हु इज द फास्टेस्ट. So now E is the fastest. We know that it is traveling 2.5 kilometers in 10 minutes. They have asked us what is, on average, what is the speed of the fastest person. So E is the fastest person. Now in 20 minutes, it is covering 5 kilometers. So in per hour, what is the speed? 15 kilometers per hour. Understood? Understood, students? Yes, sir. Yes, Yes, sir. Clear, everyone? Yes, sir. Very good. Question number 15. See, we have three different faces of this cuboid. One has area as 96, the other one has as 48, and the third one has 32. We need to find, देखो अभी ये क्यूब है, तो इसका मतलब क्या हो गया? This is length into breadth, this is breadth into height, okay, and this is length into height, correct? We need some common numbers. So if we check out the common numbers, we get 12 into 8 is equal to 96. Yes or no? 12 into 4 is equal to 48 and 8 into 4 is equal to 32. Yes or no? Yes, sir. So inka length is equal to, let's consider 12, breadth is equal to 8 and height is equal to 4. You can consider it in any way, it doesn't matter, because here we need to find out the volume. So volume क्या होता है? 12 into 8 into 4. So it is equal to 48 into 8. क्या हो जाएगा? 320 plus 64, which is equal to 384. Understood? Students, किसको किसको अगर डाउट है तो you can raise your hand, okay? Can you explain again? Yes, I'll explain. देखो क्यूबॉइड के 3 फेसेस का उन्होंने एरिया दिया हुआ है, ओके? सो वो एरिया क्या है? 96 है, 48 है एंड 32 है. We need to find out such 3 common numbers that when we multiply each one by one, we get these 3 numbers. So see, 12 into 8 is 96, 12 into 4 is 48 and 8 into 4 is 32. तो उनका लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट क्या है? 12, 8 and 4. Okay. Now we need to find out volume. So volume क्या है क्यूबॉइड का? Length into breadth into height. So we need to find out 12 into 8 into 4. So 12 into 4 is 48 and 48 into 8 is 384. Is it clear? Sir, हाँ बताओ, बोलो. sir, I have a doubt that like in the last, what trick have you used? See, यहाँ now here we have used factorization or product of numbers. Okay, if you see the numbers, सारे numbers 8 से divisible है, correct? तो आप 8 Yes, sir. कॉमन ले सकते हो. अभी 8 into what is 96? 12. 8 into what is 48? 8 into क्या? 8 into 6 6. is 48.
बट और 8 into 4 is 32. तो अभी देखो 8 into 4 8 into 12 हो रहा है, बट 8 into 6 ये हमारे पास 6 एक्स्ट्रा आ रहा है, तो इसके जगह हम क्या लिख सकते हैं 12 into 4, बिकॉज हमें पता है ना ये क्यूबॉइड है, तो क्यूबॉइड का क्या आएगा लेंथ इंटू हाइट, लेंथ इंटू ब्रेथ एंड लेंथ इंटू सॉरी ब्रेथ इंटू हाइट. इज इट क्लियर? तो दो जगह 8 Yes, हमने sir. ले लिया यहाँ पर और यहाँ पर, और बाकी कौन से बाकी दो नंबर्स यहाँ पर आ गए. समझ में आया? Yes, sir. आप कोई भी इससे कर सकते हो, आप 12 से भी सारे 12 से 32 डिविजिबल नहीं है, आप 4 से कर सकते हो, 4 से सारे नंबर्स डिविजिबल है. यस प्रयान, व्हाट इज योर डाउट? So we can do it with any number like 2 or 3 for हाँ, बट आप instance. उससे करोगे तो क्या हो जाएगा, आपका टाइम वेस्ट होगा ना. It will आप take ट्राई longer करो to एचसीएफ because फाइंड आउट करने का. एचसीएफ 16 है, करेक्ट. 16 से होगा क्या 16 into 6, 16 into 4 एंड 16 into 2. तो यहाँ पर हमें कितने डिफरेंट नंबर्स मिल रहे हैं 1 2 3 एंड 4, सो इट इज नॉट पॉसिबल. करेक्ट. yes. तो आपको वैसे लॉजिकल, आपको मोर इट इज ऑफ लॉजिक एंड प्रोडक्ट बेस्ड क्वेश्चन, तो आपको लॉजिक यूज करना है कि कौन सा नंबर हर जगह फिट हो रहा है एक्यूरेटली. सो जैसे 12 8 एंड 4 फिट हो रहा है, ठीक है. Yes. Okay. We go to 2010 paper now. Okay. First question we'll do it in the next class. We'll start with question number 2. So question 2 says Jaya has two older twin brothers. What does twin brother means? Same They were age. born on the same age. Sir, same age. Born on the Same. same day, on same Same age, age, so basically. same day. So let the age be x and x. Product of their ages is 128. Okay. So let the sister be y. Sister is equal to y. So y into x square is equal to 128. Palash, क्या doubt है? First question is for homework. I said we'll do it in the next class. You can do it as homework if you want. Okay, don't worry. Okay. Now here we have y into x square is equal to 128. अभी मुझे बताओ ये स्क्वायर नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो दैट मीन्स दिस शुड बी डिविजिबल बाय स्क्वायर नंबर. तो कौन से स्क्वायर नंबर से डिविजिबल होगा? 64. नहीं, 64. ऑर्डर में जाओ आप. 4 8. 4. 8. 8 is not a square number. 16. 16 से डिविजिबल है क्या? Yes, sir. इसके बाद कौन सा स्क्वायर नंबर आता है? 64. हाँ, अभी आप रुक जाओ, क्योंकि 64 के बाद जो भी स्क्वायर नंबर आएगा वो 128 को डिवाइड नहीं करने वाला है. 4 से Yes, इसको sir. डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? 31 into 2 into 2, करेक्ट? Sir, 32 आएगा, 32. not 31. सॉरी, बट ये पॉसिबल है क्या? मुझे बताओ. दैट sister is y and twin brothers are 2 and 2. It is not possible. Why? Because they No, are sir. elder brothers or older brothers. Yes, sir. अभी 16 अगर हमने लिया तो y का वैल्यू क्या आएगा? What number into 16 is 128? 8. करेक्ट. 8. अभी 16 है, दोनों का प्रोडक्ट ऑफ एज, मतलब क्या हो गया? 4 and 4. Yes, sir. That is also not possible. This is also not possible. Last one is 64. That means 2 into 8 into 8 is equal to 128. Is this possible? Yes. Yes. So that means Yes. brother का age कितना है? 8. Other brother is also 8 and sister is 2. So what is the sum of the ages? 18. Understood? Yes, sir. Everyone has understood? Yes, sir. Okay. Question number 3. पैरेलल लाइंस का कंसेप्ट सभी को पता है. अल्टरनेट, करस्पॉन्डिंग, ये सारे एंगल्स, इंटीरियर एंगल्स एंड ऑल दिस. ओके. Yes, sir. Yes, sir. Yes, This sir. angle is 4m minus 7 and this angle is equal to m plus 50. Now we know that these two angles are same because they are vertically opposite.
So this angle is also what? 4m minus 7. Now these two angles are interior angles. So if we add them, what we get? M plus 50 plus 4m minus 7 is equal to 180. Sum of interior angles is 180. तो क्या मिलेगा? 5m plus 43 is equal to 180. So 5m is equal to how much? 180 minus 43. 180 minus 43 कितना होता है? 137. 137. तो m का वैल्यू क्या आएगा? नहीं, 1 minute. We need to find out value of 5m. So 5m is already found out, which is 137. Understood? Understood, students? Yes, sir. Yes, sir. Okay. We move on Sir, to the value of m would be 27.4. what? M का value क्या? Okay, I didn't calculate का because value it is 4 not होगा ना? required ना, so I have not calculated it. Okay. Right. In question 4, a teacher asked her students in class to draw a rectangle and जिसका perimeter is 50. So that means 2 into L plus B is equal to 50. So L plus B कितना हो गया? Understood? L 25. plus B is 25. What is the difference between the largest and the smallest possible areas of this triangle? तो अभी क्या हो जाएगा? हमें ऐसे दो नंबर्स फाइंड आउट करने हैं जिनका वैल्यू आता है ऐड करने का 25. सो क्या हो जाएगा? 1 plus 24, 2 plus 23, 3 plus 22, 4 plus 21, 5 plus 20. 6 plus 19, 19. 7 plus 18, 8 plus 17, 16. 9 plus 16. 16. इसके बाद 10 10 plus plus 15. 15, 11 plus 14 and 12 plus 13. अभी मुझे बताओ हाईएस्ट ग्रेटेस्ट पॉसिबल एरिया कब होगा? प्रोडक्ट क्या होगा उसका? सबका 12 प्रोडक्ट plus देखो. 12 into 13. क्या क्या? 12 into 13. 12 into 13. 12 into 13. 12 into 13. Are you sure, everyone? Yes, sir. Yes, Yes, sir. sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. वेरी गुड. sir. तो इसका एरिया आएगा 156. स्मॉलेस्ट एरिया क्या हो जाएगा? 24 into 1. 24 plus 1. 24 into 1 which is 24. इनका सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आंसर आएगा? 132. 32. सॉरी 132. 132, sir. Is it clear, everyone? Has everyone understood? Yes, sir. Yes, sir. Karishma saves 100 rupees from May 1 to May 5. On each day, she saves 6 more than the previous day. So again, basic equation, first day x plus 6, x plus 12. This is first, this is second, this is third, fourth and fifth day. Okay. फिर हो जाएगा x plus 18 और फिर हो जाएगा x plus 24. करेक्ट? कितने x हो गए? 1 2 3 4 5x. एंड ये ऐड करके कितना हो जाएगा? 60. 5x plus 60 is equal to 100. So 5x is equal to 40. X is equal to 8. On the first day, she saves 8 rupees. On the last day, she'll save how much? 32 rupees. 8 plus Sir, 20. eight What plus they have 32. asked, 8 what was plus her 25. saving on 5th May? It is 32. 32 rupees. Understood? Yes, sir. Yes, sir.
Sir, I didn't get this. Who didn't get a name? Prayan. Sir, even I also didn't understand it. What you didn't understand, Prayan? So, like after 5x plus 60, that part. Okay. 5x plus 60 is equal to 100. So what we'll do with 60? Hmm. So, You have learned equations. yes. So 60 के साथ क्या करेंगे बताओ हम? 100 minus 60. तो 100 minus 60 कितना होता है? 40. So 5x is equal to 40. Okay, okay. X equal to it. Okay. Understood? One more student had doubt. So क्या doubt है बताओ? So I had the same doubt. Is it clear? Is it clear, everyone? Yes. Yes, sir. Yes. Yes. Question 6 and 7 both are Yes, for sir. homework, okay? We'll go on question number 8. In question number 8, you have three circles. One is the larger circle, inside which, see, in the diagram, the smaller circles touch to the larger circle, touch each other at center of the larger circle, okay? So that means वो कहाँ पर है? It is on the center. तो यहाँ पर let's say this is one circle and the other one is this way, something. Don't go through the diagram, okay? मेरा diagram बहुत खराब है. Question paper में जो diagram दिया है वो हमें देखना है. If the radius of the larger circle is 6 units, तो मतलब radius क्या होता है? Center से लेके एक यहाँ तक. तो इसका क्या है? 6 units. That means diameter of smaller circle is 6. Very good. What is the area of the shaded region? अभी shaded region क्या है? ये part है. तो shaded area कैसे find out करेंगे? Area of bigger circle, which is circle 1. Let's name this circle as circle 1, this circle as circle 2, and this circle as circle 3. So area of circle 1 minus, 5 into 36. have I asked you the answer? Have I asked you the answer, Nirek? Sir, I have not said. Who gave the answer? Who gave the answer? So हमें क्या करना है? Area of the larger circle minus area of the smaller two circles. अभी smaller two circles are totally identical. Yes or no? Area of larger circle कितना हो जाएगा? Sir, 12 centimeter. Pi r square. R कितना है? 6. मतलब 36 pi हो जाएगा. जो बड़ा सर्कल है उसका एरिया. स्मॉलर सर्कल जो है उनका रेडियस क्या है? 3. ओके, तो पाई इंटू 3 स्क्वायर कितना हो जाएगा? 9 पाई. और ये है 36 पाई. ये है एरिया ऑफ वन स्मॉलर सर्कल. तो दो सर्कल के लिए क्या हो जाएगा? 2 इंटू दिस विच इज इक्वल टू 18. यस और नो स्टूडेंट्स? 18 pi. 18 पाई 36 Yes, पाई. sir. डिफरेंस कितना आ गया? 18 पाई. अंडरस्टूड? 18 pi. Is it clear, everyone? Yes, sir. Sir, I was Yes, sir. just doing by calculated the area too, so I found it too difficult. देखो यहाँ पर आपको ऑप्शंस के हिसाब से चलना है. आपको कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है पाई का वैल्यू, क्योंकि ऑप्शन में पाई ऑलरेडी दिया हुआ है. इज इट क्लियर एवरीवन? Yes, sir. Yes, sir. Yes. चलो वन मोर क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 9. A car is traveling 90 feet per second. Okay, here it is just basic conversion.
how many miles is traveling how many miles per hour, it is given that 5280 feet is equal to 1 mile. जैसे हम किलोमीटर में बात करते हैं, इन फॉरेन और इन अदर अब्रॉड कंट्रीज दे यूज माइल. ओके, सो दैट्स इट, और कुछ नहीं है. तो पहले अभी हम ये पर आवर फाइंड आउट करेंगे. यस और नो? पर आवर मतलब किससे मल्टीप्लाई करना है? 90 इंटू 3600. यस और नो? पर सेकेंड है ना, तो 1 आवर में कितने 3600 सेकेंड्स है. तो इसका क्या प्रोडक्ट आएगा? 9 इंटू 36 इंटू 1000. नो नीड टू मल्टीप्लाई, रुक जाओ यहाँ पर. 1000 कैसे आया? 2 zeros and 1 zero. ओके, दिस इज इक्वल टू फीट पर आवर. यस और नो स्टूडेंट्स? Yes, sir. This is equal to feet per hour. Now we know that 1 mile, okay, is equal to 5280. So x, ये जो भी वैल्यू है, is equal to dashed miles. तो x का वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे? x is equal to 9 into 36 into 1000 divided by 5280. Yes or no? Yes, sir. Yes, sir. 0 and 0 cancelled. Is 528 divisible by 9? No, it is not divisible. No. Is it divisible by 3? Yes, sir. Yes. 3 because 3 7 into Yes, 3. 3 into 176. Yes or no? Yes, sir. Check कर लो. 528 divided by 3, 176. Is 176 divisible by 12? It is not divisible. 3 से divisible है क्या? नहीं है. अभी किससे No, sir. डिवाइड करेंगे? No. 4 से divisible है. 4 Six. into 9. 4 into. Yes, sir. 44. 44. अभी और डिवाइड होगा क्या ये? चलो No. 11. 11 से Sir, होगा या तो 2 11. से होगा. करेक्ट. अभी हमें Yes, क्या sir. करना है? अभी यहाँ पर आ गया 2700 डिवाइडेड बाय 44. ओके, 4 से डिविजिबल है क्या? तो एक काम करो, 2700 मत लिखो, यहाँ पर ही 4 से डिवाइड करो. ये हो जाएगा 11, ये हो जाएगा 25. सो व्हाट यू गेट? 27 इंटू 25 डिवाइडेड बाय 11. यस और नो? Yes. Yes, sir. ओके, अभी आप कोई भी एक नंबर को 11 से डिवाइड कर लो तो क्या हो जाएगा? अप्रोक्सीमेट डिवीजन चाहिए हमें. ओके, सो 27 इंटू 25 करके अगर आप 11 से डिवाइड करोगे तो आपको आंसर आएगा अप्रोक्सीमेटली 61.3 समथिंग. ओके, दे हैव आस्क्ड अस अप्रोक्सीमेट आंसर. तो विच इज द 61. नियरेस्ट होल नंबर टू 61.3 फ्रॉम द गिवन ऑप्शंस? 61. Understood? So it is just Yes, sir. basic unitary method. Understood? Speed, distance, time and unitary method. Okay, समझ में sir. आया स्टूडेंट्स? Yes. We have 5 more minutes. So can we solve one more question? Yes, sir. Question number Yes, 10. There are two triangles drawn, one inside the other, okay? And both are right angle triangles. One is having side as 5 and 5, and the triangle which is inside is having side 3 and 3. Okay? We have to find area of shaded region. Area of shaded region. एरिया ऑफ शेडेड रीजन कैसे फाइंड आउट करेंगे? एरिया ऑफ ट्राइंगल 1 विच इज आउटर वन माइनस एरिया ऑफ ट्राइंगल 2. समझ में आया? ये दोनों इक्वल कैसे? अगर आप डायग्राम देखोगे तो डायग्राम में डायरेक्टली 5 and 5 नहीं दिया है दोनों साइड के लिए. उन्होंने क्या किया है? इक्वेट किया है. यहाँ पर डबल मार्क है, यहाँ पर डबल मार्क है. इसका मतलब ये दोनों साइड सेम है. यहाँ पर 1 मार्क है और यहाँ पर भी 1 मार्क है, मतलब ये भी साइड सेम है. एरिया ऑफ राइट एंगल ट्राइंगल कैसे फाइंड आउट करते हैं? हाफ इंटू 5 इंटू 5. One यस और upon- नो? माइनस हाफ इंटू 3 Yes, इंटू sir. 3. तो क्या हो जाएगा? 25 अपॉन 2 माइनस 9/2. ये कितना हो जाएगा? 16/2 विच इज इक्वल टू 16 upon 2.
8 8. centimeters square. So what is the area of the shaded region? 8 centimeters square. Is it clear, everyone? Yes, sir. Sir, I have a doubt in the last question. Bolo. Sir, can you just show the screen once? So actually, when you have done the cutting for X over here, so after you cut, so you have cut 36 and 44 by 4, right? To 9 Nahin, and nahin. 11. No. What I did is, देखो, 9 into 36 into 1000 divided by 5280. पहले 0 और 0 कट किया, फिर 3 से डिवाइड किया, तो 3 into 3 into 176. अभी हमने क्या किया, नहीं, किससे डिवाइड किया था, 4 से किया था. 4 into 9, 4 into 44. अभी हमने क्या किया, इसको 4 से डिवाइड किया 25 और फिर इसको 4 से डिवाइड किया 11. तो देन यू गेट 27 into 25 upon 11. Okay, sir. आपके होमवर्क सम्स कौन से है? क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन नंबर 7 फ्रॉम 2010 पेपर, क्वेश्चन नंबर 13 फ्रॉम 2009 पेपर, एंड So question number 13. Okay, that's it. 3 questions for homework, right? Yes, So question yes, number sir. 8 भी homework है. sir. Question number 8 also from 2009. Yeah. So 4 questions for homework. We are going to meet now on next Wednesday. Okay. Sir, just to confirm, which 4 questions for homework 7th, 8th, and 1 minute. which other मैं 2? लिख देता हूँ पेपर नंबर के साथ. So 2009 में आपका होमवर्क है क्वेश्चन नंबर 8 एंड क्वेश्चन नंबर 13. ओके. 2010 में है क्वेश्चन नंबर 7, सॉरी क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन नंबर 7. अरे नहीं मुझे याद है 8, 13 और छोटा वो सम से पता चल जाएगा ना. ओके. तो क्वेश्चन नंबर 1 भी था ना? 1 होमवर्क नहीं था. अगर आपको करना है तो आप कर सकते हो, वरना हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे. सी होमवर्क सम हम हमेशा डिस्कस नहीं करते क्लास में, क्योंकि अगर कोई इजी क्वेश्चन है होमवर्क के लिए और सभी को किसी को डाउट है तो ही हम डिस्कस करेंगे. अदरवाइज यू कैन सॉल्व इट ऑन योर ओन. इज इट क्लियर एवरीवन? Yes, sir. चलो, बाय एवरीवन, गुड नाइट. Bye, sir. Yes, sir.